Kala pakola terus Nabi curiga man amraka bi hada Rabiah. Sing marai kowe njaluk kok ngono iku sapa? Nabi ora bento tak kok pinter njaluk ngono sing marai sapa? Ora kultullah boten tenan sing marai pergi mikir wae. Dadi ora ono sing marai kok. Waladi pasang. Niki lakoni tenan niki kula niat waca keng omah. Kitab niki mboten enten teng Yogyakarta. Niki kula beto keng omah. Lan niku sampean lakoni tenan. Ben hubungane jenengan mbek kula ben jelas ngoten. Ben apa? Ben jelas betul. Kalau wis ra suka sampean padha wae malah repot. Ora suka dunia akhirat malah lara. Wa akhraja Ahmad an Rabi'ah bin Ka'ab radhiyallahu anhu qala. Kuntu ana sapa ingsun. Iku abdumu iku ngitmai sapa ingsun. Ingsun ngitmai utawa nyediakno fasilitas Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Nahari ing wektu rina ingsun. Asma'a ingkang sekabian atau halis sekabian. Sekabeh wektuku tak persembahkan untuk ngitmai Nabi. Mulai wisuk nganti hatta yusolya sehingga sholat sopo Nabi al-isya al-akhirata isya sing akhir. Fa'ajlasa fa'ajlisu. Mongko lugu sopo ingsun bibabihi ana ing pintune Nabi. Idza takhala nalikane mancing sopo Nabi bae tau ing daleme Nabi. Aku ngucap ingsun ngucape ngene. La Allah menawa te kisah te kejadian iku antah bisa. Yang terjadi apa al-waqi'ah atau kejadian di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam posing terjadi hajatun apa hajat. Antah dosa yang terjadi apa hajatun ini. Fama ajalu mengkora gingsir ingsun asma'u ingkang krungu ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul subhanallah bihamdi. Ketika aku derekno Nabi yang bengi tak rungokno Nabi ndak putus-putusnya wiridan subhanallah bihamdi. Hatta amalla sehingga kesal sapa ingsun. Kesal farji'a moko bali sapa ingsun. Maksudnya Nabi tak enteni barisa nak menawa ngongkon-ngongkon apa-apa tak enteni mau krungu wiridan subhanallah napa? Maksudnya ora ngongkon tuku bakso nang Musa. Nah, dia ini rukun nak sidi-sidi cung bakso nentek cung kok ora anget maksudnya orang ngono iku berarti di rungokno sewengi-wengi mau Nabi subhanallah alhamdulillah. Jadi gue bedanya dia saiki wis sinten. Kanjeng Nabi tak jarang tak wacono. Dadi sing siap khidmat iku aku ati. Mergo ora dikongkon. Mergo Nabi ne men subhanallah napa. Farji amu kok bali sapa ingsun. Auta libane utawa ngalahno ingsun apa enayam mripat loro ingsun far uta mengko turu ingsun tak anteni tenan wiridan terus sosial keturunan. Faqala mengko dawuh sapa Nabi limane ingsun yoman ing dalem siji dina. Lima krona ada perkara yaro kang ningali sapa Nabi min haqi sange hak ingsun lagu maring Nabi wa khidmat lan khidmat ingsun iya ku ing Nabi. Dewe ya Rabi'ah bin Ka'ab. Rabi'ah bin Ka'ab. Salni uktika. Karena saking loyalnya pada Nabi dan khidmat Nabi tenanan. Subhanallah. Hasam tu bil hayy kul manazil ya mutawad wa tafadhal bisukal fi alfina hawla wala quwwata. Salni jalu osironi ingsun. Ukti mongko bakal pare ingsun ka ing sira. Kala dawuh sapa rawi fakultu mongko matur sapa ingsun ning ati ingsun. Ketika saking lamanya khidmah niku mulai isuk sampai isya akhir. Cara saniki nganti jam 09.00. Isya akhir itu sebagian riwayat darani jam 09.00, sebagian jam 11. Pokoke kira-kira wis dalu tenan. Niku sesuai kanjeng Nabi sungkan terus kowe njaluk apa? Tak kei. Terus bareng ditawani Nabi sahabat yo pinter. Ungdur fi amri aswa. Mungkin ulah pikir-pikir riyen. Mungkin nak undur, kalau aturin nunda panjenengan fi amri ing dalem urusan ingsun ya Rasulullah. Tak sinaoni tenan kitab iki. Mungkin ampun kula angen-angen summa ulimuka mongko nuli ngeke weruh ingsun to summa ulimka mongko nuli ngeke weruh ingsun ka ing panjenengan dalika mengkono amri. Mun mboten kula jawab niki kula pikir riyen. Sesuk-sesuk ampun niku jelas kula aturi jenengan. Ora langsung plang-plang. Kala dawuh sapa rawi wau sing digawe Nabi Rabi'ah bin Ka'ab. Fakartu mongko mikir sapa ingsun fi nafsi ing dalem awake ingsun. Niki ngaji tenan iki badhe Muharram iki lakoni tenan. Iso nglakoni iki wali tenan. Ora iso nglakoni setan. Fakartu mongko mikir-mikir sapa ingsun fi nafsi ing dalem awake ingsun. Faraf tu mongko ngerti ingsun anak dunya ing sak temene donya iku mongko diatur pedhok ilang. Wa zailatun lan mesti bakal ilang. Wa annali lan sak temene iku duwe ingsun fi ing dalem donya mesti rizkon ana rezeki. Sakine kang bakal nyukupi apa rezeki ning ingsun wa ati lan teko apa rezeki ning ingsun. Kala fakultu. Wes bareng dene iki keputusan wah nek urusan dunya mesti bakal bar, mesti entek. Padahal aku ora usah njaluk Nabi lah nek urusan mangan tepi iso napa? Mangan wis durung ana Nabi aku wis iso napa? Mangan. Aku sedurunge kenal kiai nek urusan mangan wis iso. Mangan ben kenal kiai takokane jenjuk napa?
Mangan cek goblok e. Maksudnya gampangane ngono mafhum. Urung kenal kiai wong pinter golek dhuwit wis pinter golek mas. Mangan kono kiai malah takok carane jebar rezekine, padha karo nyindir kiyaine. Fakultas maka matur ingsun karuan kiai rezekine angel malah takoki jebare napa. Nah kiyaine isin dijawab ae. Fakultas maka ingsun as'alu Rasulullah. Bakal njaluk ingsun Rasulullah di akhirati. Mau kan njaluk, aku bakal njaluk akhiratku selamat. Fa innahu mongko sak temne kanjeng Nabi minallah saking Allah utawa di sisi Allah iku bil manzili kelan satu derajat alladzi rupane manzil wa kang te Nabi biya ana ing kulah manzil. Aku penjaluk urusan akhirat karena Nabi di depan Allah di derajat sing mesti iso nglolosno permintaanku iku akhiratku kudu selamat. Kala dawuh sapa faji temu ketuan ingsun duwe Nabi. Pakola mongko dawuh sapa Nabi ma fa'al ya Rabbi aku apa ya Rabbi. Kula kultu na'am ya Rasulullah. Mohon kula sakniki penjalukan kula badhe kula aturno. As'aluka antas fa'ali la rabbika. Kula njaluk jenengan nyafaati kula ila rabbika maring pangerane panjenengan. Fayak tikoni minan nar. Terus kula terbebas saking napa? Neraka bar saiki. Modal esuk nganti sore wae yo swarga bar. Atau dia duwe ana hitung-hitungane 20.000 dina kan sak wulan lagi 600. Nah iki esuk nganti sore gegere njaluk napa? Swarga. Rufin batur aku suwengi ra gendep juk swarga ora iso kan. Kola terus Nabi curiga man amraka bi hadarobiah sing marai kowe njaluk kok ngono iku sapa. Nabi ra pinter ta kok pinter njaluk ngono sing marai sapa. Ora kultullah boten tenan sing marai pergi mikir wae dadi ana sing marai kok. Waladi patah. Ngono iki lakoni tenan. Niki kula niat waca keng omah. Kitab niku mboten enten teng Yogyakarta. Niku beto keng omah. Lah niku sampean lakoni tenan. Ben hubungane jenengan mbek kula ben jelas wonten. Ben apa? Ben jelas. Kula wis rasuka sampean padha wae malah repot. Rasuka dunya akhirat malah lara. Fakultu mongko matur ingsun la boten enten sing marai waladi ba'ata kabil haq demi zat ba'ata kang utus sapa ladi kang panjenengan bil haqqi kelan kebenaran. Ma'amaroni bi'atun boten enten sing marai ora ana sing ngomong. Walakin naka lama kulta tetapi nek tak panjenengan lama kulta semangsane dawuh panjenengan salni utika. Jenengan ketika memberi hak kula njaluk mesti jenengan turuti. Terus wakun tamin Allah bil manzil jenengan gadah derajat alladzi anta bihi. Jenengan gadah derajat spesial ning kersane Allah. Nazar tu mongko angen-angen ingsun fi amri ing dalam urusan ingsun. Faraf tu mongko ngerti sapa ingsun ngerti anak dunia sak temene dunya mongko diatur mesti terputus. Wajah ilatun aja mesti hilang. Wa anali lan saat temene kedua ingsun via ing dalam dunia rizkan ana rezeki saat ini kang bakal teko rezeki ne ingsun. Fakultu mongko matur ingsun as'alu Rasulullah li akhirati. Aku bakal njaluk Rasulullah krana akhiratku. Qol ketika Nabi dijaluki swarga, mbon mboten usah urusan dunia njenengan. Kula nyuwun jenengan teng akhirat jenengan nyafaati kula terus kula terbebas ing neraka. Fatoma tamu komentar sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawilan ing dalam wektu sing suwi bar saiki oleh Nabi meneng suwi. Diaro ade langsung nopo swarga. Jadi niki lakoni tenan. Cuma kala mongko nulis dawuh sapa Nabi di maring ingsun. Yo ini fa'ilun. Ini saat temen ingsun fa'ilun bakal nglakoni. Yo tak turuti. Terbebas saka neraka. Fa'inni ala nafsika bika surati sujud. Fa'inni mongko bantu sira. Fa'inni mongko bantu sira ning ingsun. Fa'inni mongko bantu sira. Bantulah aku ni ingsun ala nafsika ing atase awak dhewe sira. Kowe tak bantu, tapi syaratnya kowe ya kudu bantu aku bikas roti sujudi kelawan ngagah-ngagahno napa sujud. Wa akhrajahu kadza fil bidayah wa akhraja Tabrani fil Kabir min riwayat Ibnu Sa'd wa akhraja Muslim wa Abu Dawud mukhtasaran wa lafzu Muslim qala kuntu abitu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa'atihi biwadu'ihi. Macane ampun wudu, biwadu'ihi. Wadu niku alat wudu, kados banyu ciduk ini jenenge wadu. Nah, fi'lunya namanya wudu. Fi'lunya namanya wudu, kalau peralatannya namanya napa? Wadu. Wa hajati lan hajati Nabi. Faqala li salni faqultu as'aluka murafaqataka fil jannah. Kula niku nyuwun tunggal tok. Niku saged ngancani jenengan teng swarga. Dari Nabi qala awir dalik mbok liyane. Mbok liyane kultu huwa zakang niku mawon. Oh, nanti bali lho. Dari Nabi, mbok liyane iku njaluk kok langsung kancanan aku ning swarga. Kultu huwa zakang mbok sing kula jaluk ke kancane jenengan teng napa? Swarga. Modal mbak wuduhe gegere ra karuan. Kala dawuh sapa Nabi,
Fa'inni ala nafsika fi kasrati sujud. Fa'inni mongko kula aturi bantu panjenengan ingsun ala nafsika ing atase awak dhewe sira fi kasrati sujud kelawan aki-aki sujud. Kaza kaya mengkene fitar iki ing dalam tahid. Meniki kula terangno nggih niki termasuk kula nu gadah azam gitu. Niki kula umumna sakniki terus kula tahun wingi. Tahun wingi ini malam 1 Muharram niku kula salat tasbih teng mriki. Karena 1 Muharram nanti itu pas tanggal 26 November ya. Itu kalau nggak salah Sabtu. Itu kula teng Pasuruan, betul. Kula wingi 3 bulan yang lalu ini wonten rombongan di saking Pasuruan itu dulu santrinya bapak. Ya wonge sak umur-umurnya bapak sekitar umur 60 50. Itu karena dulu dibina bapak ngaji Quran terus karena saya warisnya mereka minta saya 1 Muharram mulai buka ngaji teng mriku. Mereka minta misalnya 1 tahun sekali tidak apa-apa. Misalkan ngerti nak kula sibuk mun aku saumur-umur pisan nak pokoke nate. Lah sing niku kula turuti ya iki kula turuti pokoke saumur-umur pisan nate. Kula tapi nanti kula mengke kula tetep salat tasbih terus mangke jenengan jamaah nggih biasa kebiasaane. Terus nanti yang buat negara wajib teng dalem mengke kula salat tasbih teng mriki kula pimpin. Kula kepengin hubungane kula mbek jenengan hubungan sujud dengan Allah Subhanahu wa taala. Memang hubungan sujud itu dimulai lewat ilmu, lewat napa? Kayak saya ngaji tafsir. Karena ilmu saya yang paling original saat ngaji tafsir. Apapun hebatnya kados hikam, hayatus sahabat atau kitab-kitab yang saya baca sore, itu kehebatan yang terbatas, sehingga mudah kita paham. Jadi kadang orang-orang itu salah paham. Orang ketika ngaji hikam, ngaji hayatus sahabat, pokoknya kayak ngaji saya sore ini. Itu memang orang lebih mudah paham karena ilmunya manusia itu terbatas sehingga orang itu mudah puas. Tapi sebetulnya yang hakikat ilmu itu ya di Quran itu meskipun kadang kita tidak paham gak karpe tapi itu hakikatul ilmi semua ilmu ya ada di nopo. Saya ini pernah khatam hikam, pernah khatam ihya, beberapa kitab tasawuf pernah saya baca. Itu memang enak dan saya lebih merasa nyaman. Tapi sebetulnya ada hal-hal yang hilang dalam kondisi sosial nyata. Misalnya begini. Ruhin melarat itu tidak apa-apa. Itu takdir. Orang roh kota, orang roh rumah sakit, gak roh nomor telepon rumah sakit itu tidak apa-apa. Itu takdir. Takdir wong khusyuk, wong melarat itu orang rohan. Kayak ada apa-apa. Ini normal-normal saja. Tapi sifat khusyuk ini akan hilang saat ibunya sakit atau istrinya sakit. Ngeteroni rumah sakit ora di duit. Di tulung koncone ora dipercaya, tekan alamat rumah sakit ora roh telepone. Ya, nanti status khusyuk jadi hak. Wong ora darani busuk tapi nopo? Paham nopo? Makanya santri-santri sing ngaji kula tak provokasi. Jadi status khusyuk itu bisa hilang dalam kasus sosial yang makanya saya ini jadi kiai, saya ini mulai dulu terkenal wong alim. Kenapa saya harus kerja di Jogja? Kula niku sadar. Saya misalnya khusyuk, mungkin wong ngelegus Pak ngalim ngajine istiqomah. Itu ya begitu. Dalam kondisi normal mungkin saya dipuji demikian. Tapi misalnya anak saya sakit parah atau ibu saya sakit parah. Atau orang rumah sakit duit gak duit, mobil gak duit, alamat gak duit, relasi. Nanti status saya ini bukan orang alim yang istiqomah. Wong wong napa? Wong nulung ibu ora kodam, nurut anake ora kok. Di sini ini terus terjadi kesalahan dalam kitab-kitab tasawuf yang benar. Makanya saya mohon yang senang saya, ngaji saya paling inti tetap di Quran. Meskipun Quran itu kadang ada pornografi, cara Gus Dur ya ada pornografi. Itu hal yang nyata. Orang tasawuf itu malu membicarakan pornografi. Tapi kalau Quran biasa saja. Jadi misalnya di Quran itu ada ayat nisa'ukum harsulakum fa'tu harsakum an-nasib. Bojomu itu tanduran. Kowe nak carane jima, carane ngumpuli nganggo cara paling liar tak karepmu terserah. Lho itu ya nyata. Karena Allah iso ngilani. Wong lanang sak soleh-soleh tetap duwe nafsu dan jalan menghilangkan nafsu itu libidonya dia harus ditumpahkan. Dan itu yang halal adalah napa Bu? Artinya itu tetap harus dibicarakan. Piye wae sing iso ngekang zina adalah Bu tetap dibicarakan. Daripada kowe wiridan sawangane ning pangeran jebule ambek nahan nafsu, paham ya? Terus akhirnya bano nahan nafsu puncak wiridan Gusti nang mati nang swarga kula tak nang ngeloni widadari dari pangeran. Lho gak kangen aku jebule. Kangen apa? Sadar, ora kurang ngajar.
Artinya ternyata di balik kekhususan dia ada pornografi yang tersimpan. Atau jujur pangeran dari awal ngeloni ibu. Makanya Imam Ghazali mencontohkan ini contoh-contoh gula tu sufia, orang-orang sufi yang ekstrim. Sama masalah uang juga gitu. Orang khusyuk atau mergawi. Yakin nak rezekiku teko lewat wiridan, nambahin wiridan. Tapi nang atine aku bolak-balik wiridan duit teko. Berarti dia kan sudah mengkompensasikan wiridannya dia dengan piwales rupa-rupanya selama ini duit teko. Semakin sering ono duit teko dhewe, semakin semangat wiridan, mergo jago wiridane caspleng. Terus dari pengiran, lho casplenge jebule ukurane. Di sini nih yang makanya saya tetap berpendapat ilmu terbaik tetap Al-Quran. Al-Quran yang jujur saja. Kalau orang ingin cari rezeki ya kerja. Kalau anti mati tetap kerja. Bahkan saya sampai sekarang menanamkan anak-anak saya kalau ditanya kamu bapak di mana ya jawabnya kalau saya ke Jogja ya kerja. Malah kata santri si Urbat Guru, apa yang dalam Gus? Apa siapa ada anak? Karena anak saya itu nggak tahu apa itu tidak tahu. Ya makanya ya manggil saya memang bapak. Anak pulau yang baru malah ruwes tengahnya yang janja putri. Saya tidak punya abah. Kalau bapak punya. Padahal ada santri kan munia bapak kan gak sopan. Jadi tak kau yang abah temu gila. Anakku gila gak paham. Saya tidak punya apa. Abah. Dan ini kula cerita. Nanti biar sampean tahu silsilah ilmu saya. Saya ini umurnya sudah 40 lebih. Makanya hidup saya anggap saya mulai sekarang. Ya, dan saya paling sering sholat itu ya sekarang. Itu begini, misalnya ngeten ini yang masalah nyata. Kalau nunggu akhir-akhir ini biasanya ya sinau. Kalau tiap hari gitu. Cuma akhir-akhir ini lebih intensitas saya lebih sinau. Ketika saya baca hadis termasuk alamatnya kiamat itu banyak zina. Yang kedua itu wayur faul ilmu dan ilmu itu hilang. Ilmu apa? Hilang. Niku kula baca itu di Bukhari di Muslim itu nangis sejadi-jadi. Kula ngereling hadis itu nangis dan saya takut anak-anak saya nanti, anak cucu kita nanti akan mengalami masa kebodohan masalah. Kebodohan masalah misalnya gini ya, nanti kalau ulama gak cerewet kados kula ndak mau ngomong hukum, itu nanti wong kuwolak-walik. Jadi misalnya begini. Ini saya ngomong di mana-mana, terutama sama santri-santri saya ngomong di mana-mana. Dalam kasus maksiat itu ya ada etika. Misalnya orang yang di niklab atau orang yang misalnya yang ngorder orang nakal, itu juga ada aturannya. Misalnya Rukin daftar dulu ya Rukin yang dapat dulu. Setelah itu Mustafa, setelah itu Mas Tri. Nanti yang gelem antri namanya anak baik. Rukin itu anak baik karena mau nopo antri. Nanti yang transaksi dan bayar namanya anak baik. Mergo dekne yo hasil zina yo bayar namanya anak baik. Kuatirku nanti kalau ilmu itu sudah hilang, nanti kemaksiatan sudah ada. Sing ora buat dilem anak baik. Dia tetap zina tapi dilem anak baik karena dia zinanya ya bayar ya mau antri. Paham ya? Orang melihat konser yang pornografi, yang mempertontonkan aurat. Kalau masuknya pakai tiket, namanya penonton baik. Tapi kalau munggah-munggah tribun gak ada tiket, penonton jelek. Padahal cara Allah sama jelek nggak mergo delok porno. Paham? Lho boten, ilmu itu pasti nanti hilang. Dan itu yang pasti dimaksud Rasulullah wa yurfa'ul ilmu. Ilmu itu nanti hilang oleh etika sosial. Meskipun dalam etika itu terjadi kebobrokan agama. Itu yang paling saya takut. Nanti itu kebaikan itu dalam keburukan. Yaitu tadi, orang nonton konten pornografi asal kamu bayar, dia ke penonton baik. Kamu nonton, kok ngaruh dan bayar. Terus tengok-tengok, penonton itu baik sekali. Wajar delok ngiler perkara roh pornografi. Tapi karena dia bayar dan anteng dianggap penonton baik. Karena dia dilem orang baik, dia tidak pernah introspeksi kalau perilakunya salah. Paham ya? Nanti itu pasti maksudnya Rasulullah itu begitu. Itu di sarah-sarah ada, tapi saya memahami begitu. Nanti pasti hilang. Makanya saya bersumpah sampai saya mati pun saya akan ngomong ilmu. Meskipun ulama kayak saya itu tidak populer. Saya itu sering dikritik sama teman-teman saya rezekinya dari pidato. Gus ini apa jenara gelem pidato? Nggak ini kalau pidato gak pede, nanti nuntut tengah kula. Kita jawab tenan, nggak siap. Ngrugekno kowe lho jawabanku.
Kau usah gus kayak orang no satu aku raro, jadi tetap sering pidato. Lah iya, macam-macam ya. Nggak gini terus kalau terangkan. Jadi nanti wayur faul ilmu itu begitu. Ilmu itu akan hilang karena kalah oleh etika. Etika dalam kemaksiatan tadi. Makanya saya pernah punya santri, dia itu punya toko, ya toko konten. Dia ngeluh ke saya coba. Sebelum Dewi jenengan itu benar. Jadi wong soleh itu butuh nyali. Tapi ini cerita. Pegawai negeri PNS itu kan punya gaji tetap, paham ya? Di gaji apa? Rasa tersinggung, harus biasa wah itu. Anggapnya ngomong ngarepe pangeran, gue tak kayak itu. Lah apa modal opor? Itu apa? Yang satu murah. Dia itu punya toko kan. Ya itu pegawai PNS kan ada bulan gaji, paham ya? Gue dia dikit. Terus itu nak, wongnya rokan gue secara teori santri yo, buka aurat jenenge rokan. Tapi tak belajar aku bayar, jadi tak ada pembeli yang baik. Belajar toyorokan kawasan ketat, tapi pembeli yang baik. Mergo mbak, kalau ditonton, soalnya bedina nih musola di masjid, tapi tak belajar. Nah jadi nyulayani kan, pembeli yang tidak baik. Uang kan saya diprotes, uang kok dicoba mangkal beung soleh. Jadi kamar semua soleh mangkal loh. Sing wong rapati soleh. Nyenengno. Maksudnya rapati soleh perkara aurate lho, ora perkara PNS lho. Perkara napa? Aurate iku ora salah paham. Mesti protes PNS. Lha iku padha karo pengurus masjid. Pengurus masjid dia sumbangan wong sing terkenal korupsi atau terindikasi korupsi nyumbang 10 juta. Sing tukang iktikaf 10.000 gegere gak karuan. Akhirnya pengurus masjid terbiasa nganggep itu orang baik. Mereka nyumbang 10 juta. Sing tukang itikaf nyumbang, itu ya termasuk ilmu hilang, paham? Nanti itu zaman ngono iku. Mulane kula nu saniki kula nu sering di. Untungnya kula terkenal ngalim, mencen hikmah gede. Kuwi mboten urusan sombong, hikmah gede. Nak ngomong iki ana sing rungokno. Karena pendapat saya itu tidak populer. Mau kalau rata terkenal ngalim, ini orang misalnya ke saya semua. Karena pendapat saya ada, kenapa? Tidak populer, saya sadar. Wong saya pernah pengajian di rumah saya sendiri pas Muludan. Mungkin ada sebagai jamaah sini yang itu. Orang tetangga saya rata-rata di rumah saya. Tapi yang kalau di acara tak omong. Wah, acara ini Gus Pak gak rawuh gak enak. Mari Gus Pak nak diundang ya teko. Pokoknya ini nak sing undangan ram bayar-bayar itu teko. Tapi nak sing bayar ini ra teko lawat itu. Tak omong. Wah, aku nak di acara. Nak nganggur ya teko nak ora apa-apa. Pokoknya nak sing demi anak bojone ra teko malah apik. Iki ajaranku tak omong saking kepengenku gak ganggu masyarakat. Ya, tapi wong ya tetap segan gitu, tetap teko. Tapi tak umum tak. Saya tidak tersinggung, andaikan sampean ndak. Nah ini kula terus balik. Terus yang ketiga contohnya gini. Kiai ku kados kiai kados kula nu lebih nyai 5 tahun, bapak wafat 2000. Pun mangkel tenan, cara ora eling Quran mangkel. Masyarakat yang anaknya setengah idiot atau yang dianggap gak pati pinter itu di pondokno. Nating iki udah bagus. Lu ngoten niku kadang yo nganti camat mantan camat. Ini kula dicumon, kula termasuk kiai mutrasuk kiai gede, camat-camat lagi do semetu. Gus kula niku ndek anak. Problemnya itu dia hiperaktif, ngeten-ngeten. Anak padahal kakaknya di UGM gini-gini. Itu coba yang itu supaya mondok di sini gini-gini. Ya sudah begitu. Untung kalau termasuk kiai sing rapati butuh duit, rapati butuh derajat. Memang tak pisau ya, tak maki-maki nek kula. Lalu Cuna setelah itu tidak kasil mondok di saya karena tak maki-maki. Itu gang beberapa hari. Wong sing ngomong itu wong melarat. Ya orang melarat, tidak camat. Muga ora melarat itu tak bisa ya melarat ya. Ya sih. Anak yang baik karena dapat prestasi di sekolah umum, yang tidak baik di pondok. Wah nyorok Gusti kula saiki. Wingi wong sugih kula tidak bisa ilang itu terus budi. Kan etika keulamaan kan bisa umpara tuh ora oleh. Aku kok oleh. Jadi nak misoi ora oleh. Aku kok nopo? Yo beda kan misoi nopo. Jadi ono. Lah itu yang menyelamatkan hati saya itu satu, yaitu tadi. Kenapa di Al-Qur'an diulang-ulang innalladzina amanu wa amilus sholihat. Jadi sebetulnya beginilah, ini yang peringatan ya bagi teman-teman yang mungkin di sini ada PNS, ada orang-orang yang biasa punya selera elit.
Coba lah Quran ini dihidup-hidupkan lagi. Amanu wa amri sholihat. Dalam teori Quran pokoknya yang baik itu ngamal soleh. Jadi misalnya saya sebagai orang alim di Pondok Ruhin, dia sudah misalnya idiot, melarat, aneh-aneh. Di Pondok Mastri misalnya, terus melarat, aneh-aneh. Pondok Mustafa, melarat, gak pahaman. Kalau dalam teori pendidikan modern, di mana butuh bibit unggulan, ini itu nggak masuk semua. Karena sudah ada bayar, idiot, ngawur, aneh-aneh gitu. Itu kan repot. Wah, itu kan repot. Jadi kamane santri kok Mustafa ngenten iki, wis ora tau salam tempel lah kok kiai ini ra salat qobliyah. Kiai ora salat apa? Qobliyah. Gremeng dene mesti gak trimo dek. Napa? Duwe kiai kok ora salat napa? Qobliyah. Misale tak turuti salat qobliyah, kok ora badiah. Apa dhewe karepe kiai ku ideal. Ngaku karepe dhewe. Padahal kiai ini kesusu ora badiah qobliyah mergo ape nak merga ngurusi dekne terus kelaparan. Nah ini contoh. Nanti suatu saat ada era, sekarang sudah mulai. Sekolahan yang hebat adalah sekolahan yang luar biasa dengan makna santrinya IQ-nya bagus. Siswanya IQ-nya bagus. Pola sosialnya bagus. Pembayarannya nomor penting gini Bu. Pembayarannya nopo? Nah terus akhirnya pondok-pondok pesantren kan kedua bayarnya bagus, otaknya tidak bagus, perilakunya tidak bagus. Lupa mau aku ora disangoni pangeran. Wa amilu sholihat. Ngrumat Ruhin wa amilu sholihat. Ngrumat Mustafa ya amilu wis ora urip. Wis ora dadi wong. Tapi karena saya punya semangat sarane Quran sementing aku amilus, ya sudah. Allah menitipkan ngamal saya lewat ngrumat Mastri, lewat ngrumat Ruhin. Ya sudah selesai. Masalahnya terus nopo? Nah, kalau suwun sing ngaji kula, semangat kenapa Quran ngulang-ulang wa amila sholihan, diulang-ulang wa amil sholihat. Penting dalam hidup itu amilus